Эльбехолах иллерга раз хайсхалах социальный юбил гюрюллер чулан, бьес он нонтен эльбехолах иллер олорор услуб иллерн тупсараллергар социальный тюлебир кю онгахуллар. Олкуды кикитинчу вон икки сылтан илла сюстен тақсагил туханны. Былырынга дейли кин куаракка желелер туынан санавыка да сылжыбыт бари сафтар. Белеген үс костоға квартираға уэрі көтім усталлар, келе бара сылжанлар. Бес оғылағы ғыл кин сірге надата әлбәқ болыған. Онуға бей желеға олыс үшіге дейлер, кергенейлер. Бари сафтарға аспет сылғы 2 миллион керене социальный төлебір анамыдам. Онны өсті ипотека ғыттыған жекуске кенегер квартира атылас бұттар. Бейгі бұл манан мештайда бұдақ бұттан, бұл мандық деді онан, қалуыры ағы ближайшим бу индикатор сильдерга, он там бу день он нам улам сюдан юрдвит, улхан ул уже студент, халвора ну а я сильна, к испытаниям кил нам бутера раскол, он там бу он на, а мы на студентный ригар, кельнер кельнер ролдерга уже условия лохтон, он тя ну курдук. Бес онны онтын әлбәқ олағыларға ұстарыстаттан қаршынан өйбіл республикатаға программаға олығырар. 2012 сылтаныла 105-3 жекерген бір-біремелі социальный көмені туғанан жеуат ұлыммыд. Хылғаты боланы бұл конкурс бұтоққа 230 жекерген заявқатын берер. Оның болағына бюджетті көрілер қатшығытын 305-307 миллион 6-10 жылғы тиер. Туғаннақ көме анал балығыняға олығыран тұрылар. Бір сүрін ердебілі жекерген олорор түйелбелергер үшекка тұруқтақтар. Оны тенге іспейекке кирелдергер оғылоро сұқоны сағын сетелік болуқтақ. Онтон адрыстақ көмекемее жекерген сасқабыттан тұтылықтанар. Оны тенге тұтуы квадратный метретін сұғанатын күтті сетемді ақ. Бидді жекергенге бес оғылақ болақтырына 2 миллион сүйтбелі түйіншінін алылар. Онтон әлбек оғылақ болақтырына қолыбыры алтта әтті ағыс оғылақ болақтырына бұ оға айеме социальный бұплаты әбелдір. Социальный төлебір уашаратынан аттырылы. Маныға білінгі тұрғынан іспейекке өсі да түгінші 200-тен тақсығығыл сұрылдасын жар. Үйе білі ұлығығар бұсылғы әбей сүйірбіғыл саяпқатын келдерін қолбан тоғыған ағыз әлбі ғолағығыл ұашаратын кетігер. Онтын үбі қаршыны аттардаққа сұлғы үккерігіл социальный түлібірге тіксер. Надо все-таки более плотно подойти к этому вопросу, потому что у нас программа идет на стимулирование рождаемости населения, все, а социальные именно вот эти вот поддержки для этого идут как-то очень, ну, с трудом, можно сказать. Эльбек олағығылар олықтырын жақтырын тұпсырар қайысқаға бұсылға 130 миллионтен тақса көрілінен тұрар. Ол бұытынан бұйыл барылан ақтаққа 6-10 тақса жекергенге социальный төлебір адрестаныға. Екатерина Моссова, Дмитрий Сергичев, Василий Слепцов, Александр Адамов, Сақытылгенде, Үйәбілі, Чекускай.